Hi everyone, how is going? It's me, Takeharu. Please call me, Taira. So, let's get started. はい、じゃあ今日もツイッターから、ニュースを読んでいきたいと思います。スタートします。はい、ABC ニュースですね。The Trump administration has named a new acting inspector general for the State Department. The fourth person to lead the watchdog office in 4 months. はい、トランプ政権が名付けた新しい、new acting inspector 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 general 監察長官 for the state department。ステート、州の部署、ステートデパートメント、国務省。国務省に新しく、ニューアクティン、新しくニューアクティン、国務省に新しく監察長官、名付けた。The first 4度目の四人称4番目の The first person to lead the watchdog office in 4 months.4ヶ月間。これどういうことですね。国務省に新しく、部署を設けて、なんかそう、名付けたということでしょうかね。ああ、はいはい。まあ、その任命をしたということですね。トランプ政権は、ワッチダック事務所を率いる、監察代理官を指名したということですね。新しく長官を指名したということですね。任命したということですね。国務省の監察官。ABC ニュース、former former前者former Italian premier Silvio Berlusconi admitted to a Milan hospital as a precaution to monitor his coronavirus infection, top aide says. イタリアの前首相、シルビオ・ベルスコーニ氏、admitted to a ミランの病院に、入院することが認められた ?as a precaution to monitor. ああ、はい、彼の感染に関する、監視措置として、監視、予防措置として
まあ、入院が認められたと。ということでしょうね。イタリアの、まあ、前の首相がコロナウイルスの感染の疑いで、疑いというか、まあ、予防措置ですね。で、この感染を監視するための予防策で、ミラノの病院に入院したと最高補佐官は言うと。まあ、なるほど。まあ、政治家とか、まあ、結構著名人が感染して陽性だ、陰性だ、検査入院した、うんぬんくんぬんっていう記事はよく聞きますよね。The infant girl's death is the second in Florida this year, and the seventh nationally in the last month, according to Kido Sandokar's words. Infant girls are 女の子の赤ちゃんってことですね。幼児。歩けない。まあ、乳幼児ですね。の赤ちゃんが、です。の死亡。死ですね。は、the second in Florida this year。今年、フロリダで今年2回目、だと。The seventh nationally in the last month、フロリダで乳幼児の女の子が死亡したのは2回目で、全国的に見ると、先月7回あったということでしょうかね。なるほど。2番目、7番目と。幼い命が亡くなるのっていうのはやっぱり、なんかもう嫌というか、なんででしょうねっていう感じにはなりますよね。悲しい気持ちにはなりますよね。The football season is returning and some teams are some teams are taking a bold step during the pandemic, bringing in thousands of mask wearing, socially distanced fans. はい、フットボールのシーズンですね。まあ、フットボールっていうか、まあ、いまいちスポーツはよくわかんないんですけど、普通にサッカーでいうとこのフットボールをフットボールっていうふうに呼んだりもしますよね。で、アメリカンフットボールは今、いわゆる、まあ、このザ・フットボールシーズン。まあ、アメリカでいうとこのフットボールシーズンで言ったらこれ、アメリカンフットボールのシーズンってことですよね。フットボールのシーズンが is returning、戻ってきていると。戻ってきていると。And some teams、いくつかのチームは、いくつかのチームは areTaking a bold step. いくつかのチームは大胆な措置を取っていると。During the pandemic.、コロナの、まあ、このパンデミックの期間中、大胆な措置を取っていると。どういうことか。bringing in thousands of mask wearing.thousands of 何千人of mask wearing、マスクをつけている何千人もの人が、まあ、マスクを持参してきているということかな。 socially distanced fans、まあ、社会的距離を保ったファンがということですね。まあ、要するに、そういうふうに要請をしてるということでしょうかね。マスクをつけてくださいと。何千人もの観客に対してね。
マスクをつけてくださいっていうそのまあ要請であったりとか、距離を置いてくださいっていう措置を取っているということでしょうかね。いくつかのフットボール、アメリカのフットボールのチームがね。そうですね。はい。フットボールのシーズンが戻ってきて、やってきてっていうか、その、中断してたのが戻ってきたってことかな。パンデミックの間に大胆な、まあ、一歩、を踏み出したチームもあると。マスクを身につけて、社会的に、まあ、ソーシャルディスタンスをしっかり守る何千人ものファンをこう呼び込むということですね。はい、スポーツの観戦試合、まあ、試合観戦っていうのはどうしてもやっぱり、はい、スポーツの試合観戦っていうのはどうしてもやっぱり、まあ、こう密集したりね、叫び合ったりとか、ガーッとこう盛り上がってっていうのが、まあ、醍醐味だと思うんですけども、まあ、やっぱりその感染をね、防ぐためには無観客試合とかもやってるみたいですから、まあ、なかなか難しいところではあると思いますけども、楽しみつつ、その感染防止という形で、少しずつ、まあ、良くなっていければいいかなと思います。はい、今日はこんな感じです。ありがとうございました。いいなと思ったら、いいなボタン、それからチャンネル登録もお待ちしております。Thank you for watching this video. Could you please subscribe? See you next time. Bye!